Arestado ang 45 anyos si Bong Blanquera kan Barangay Del Rosario, Naga City, asin 34 anyos si Jumel Frederick Camalla kan Barangay San Felipe kan parehong syudad matapos magpositibo ang pigkasar na drug bypass operation laban sa duwang sospek. Narecover sa posisyon kan mga ini ang 75 gramo ng pigtutubod ang shabu sa Barangay Carolina, Naga City. Sigun sa tagapagtaram ka Naga City Police Station, haloy na nindang pigmamanmanan ang duwang sospek na parehong nasa drugs watch list kan syudad. Total na 510,000 pesos ang street value kan illegal na droga na narecover sa duwa. Sa kantidad na 75,000 pesos na transaksyon, karibay ka ng quantity ng shabu, na ikasang bypass operation laban di sa duwa. And during the course of operation, na-apera ka itong bypass item, nakuhanan pa po ining another 2 sachet na may laog ng suspected shabu. Sa datos, inina ni ka-19 nga nagpositibong operasyon kontra droga kan hepatura ngunya na taon na nagresulta sa pagkakadakop ng 26 na persona. Uminabot naman sa 15 bilyones pesos na kantidad din siya buwan na recover kan hepatura. Hindi po yan indikasyon na igwa pa po giraray na dahil nag-uundok, dahil nagpupundo sa pagkakembwel sa illegal drugs. Pero on our part, sa part na sa tuyang mga otoridad, sa mga operatiba, lalo na, dahil kita mapapagal na susugon, panimbago ng mga ini, hanggang dahil sinda po yan, na-aresto po. Sa presente, nasa kustodiya na Naga City PNP Sinda Blanquera asin Camalla na parehong mahahampang sa kasong pagbalgar sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, Maria Lorenzana.